Matam amada laikai amada tombi kaubi amaga sananu kaubi nupi amaga leirami. Makoi anisi yumsu yamna lapnade. Tombi gi thonga ani kalaga sananu gi lei. Pikli ngaidagi hauna anisi adum khatnai. Sanapot oirabasu apamba hangbada jap manabagi punaba ama aduga manaramdabagi marai yetnaba ama. Amana amabo nungsinade khatnabasu yamna toy. Amana amagi phattaba wa hainabagi pau sandoraktuna taraga khatnaribani. Aduga haujigi kanna thoiba irang hairagana pamjaba nupa manabagini. Makoi pamjaba nupa si manai. Moigi thangnaba laikaidagini mamingna punsiba kawi. Punsiba masak matau yamna phajai. Mi wang chawi nupa magi chap chaba phiba murtini. Punsiba kuchu ngaude. Kulai kuchuni adubu rasi yamna lei. Magi rasi asidani laikai mina sonaribase. Kari moigi thambogi macha tombado kari haige maming adubo. Punsiba haibani ine. Ado masak phajaini he. Rasine maron ama leiriba. Mi wang chawradana mapaya maline. Phajabani ine. Mi mama mapa loine phajai dudi. Machi ani dudi loine phajai. Kuchuga ngoro ado nupa dudi ngaudine. Ine nupa haisidi kusu leisilap tawraga rasi leibana henbani. Chumi ado aidi kuchu mubase pamde. Sanahangi macha dudi is musu hekmui. Magi kuchu do kwaka amha oiramni. Numidangdagane thengnarabadi aise wantharagi sidau mali. Ine sine hengang thorokpasima. Asi haraga mauna hado noi. Tombiga sananuga masagi thongana leplaga launari. Tombina sananuda onsillaga. He, nupa pambi. Nupa phangdrabanina migi nupa munaba koidananari kaigino. Is migi nupa kaina. Nupa do nanga koinabra ha. Namaidu kaido. Koinadaba nupada koine haijilido. Ikaido ise nang laira ha. Ikai khangdabi nupa phangdabi. Namaiduda khupasne thani. Aibu ikai khangdabi nupa phangdabi kaina. Nupa phangdrise nang laira ha. Nupa phangdabagi natro. Koisu koinadaba nupado koine harido. Ngangnaribada thongan ani kalagani. Adu tanaba launabada adugi matik haure khonjen adu. Sanariba wari aduna maron ama ahalamana tarabadi moi oine ikaiba ma yauramlani. Yaubasu yauribani. Kitang sathiba ahal amana lambidagi taba oirabadi. Nabani sanariba warido karino haina animal thajinba yabagi phibamni. Thingbinabasu leite animal awana taba anangba imung amata natte. Mapa animal pulap punna mafam amada thabak suba chatki. Mama anidi nupi laini. Adugumba mama na pokpada choptaba macha ngaktani. Ser phala puthoktuna olabadi macha anisina phauba henba yabagi phibamni. Laikai minasu kari hairuni matungda ngangnaba nattana. Laikai gi ahan nupi kharanadi tombi mama amadi sananugi mama anida hairabani adubu tagadaba ani asina tabide hairiba wado kanafam leite wa manglaga toi. Laikai gi potpham leiba aduda tombi mama tonu sulei sananugi mama sanahanbi sulei. Mabani nattaba atopa laikai gi mi khara sulei. Lairibasing adugi marakta kitang ahal oirap tauba amana hairai. Hai, tonu, nachanupi tombido lam khara heline. Machinsu onthokna yaukre. Nahan, sananu mabani khatnabada. Aigi isuna khamdoklubra haibabu. Aigi isudo mabani changdana yamna phurai. Isudo yum yoraga yamna kapi. Wadu sanahanbi adum tai. Waridu machanupi yauri adubu wa kari mata ngangde. Tonuna ahan aduda onsinduna khummi. Hoi mabo, ichanupido piklingaidagi su mangaw khara thirakpani. Tonugi pakhumda pendraba mali ahan nupidu tonuda onsinduna hairai. Nachado khara phajilune he. Aigi su oibagi phabani. Ataiga oiramlabadine laikai watho oiba yaribani. Magi wadu loibaga potpham aduda leiramba khara naha oiba nupi ama ahan nupi aduda onsinduna hairai. Kayam thine phuramlagi harisibo moi aninaro.
Hoi hoi ibema. Moi ani khamdo ureye. Aduga moi ani na oina isudo phubira iba. Isudo yamna kapi. Makok tu sune masam phoibira pagi chik ena numitu mahawati. Mamai mamitu su khujin maram sangna tai. Isu gi ngorok ngoba mai duda. Aduk tina khotlambado kayadi yengma nungaitre. Aduga manangan dusu kayam kanabu tharakpano. Khubap maramdo su muhek pakna tai. Ai sune isuni na yengma nungaitre. Aigi suse misu kaya ngamjadabani. Ahal adugi wadu taraga nahanupi aduna mo hairei. Aduk tina phubadi phattidana. Moisu khanaba khamlubagi bo. Ine isudo aikhoi su khangini yamna tappani. Wa ngangbasu yamna nungshibani ne. Aduni ibema madine mina wa ma haibada yaroi ngamloi haibase haiba haitabani. Hoi hoi haiduna adum chatpani. Adunani aina wari basisu. Kaimta tawroide ine. Faradi mayamna loina yaba ngaktani. Khara tingkhe laikhetpa mathong hungtaba misingse asigumbasini. Leikaina muktangdi ngairi base. Ine haujiti sudubu khara farabo. Fare. Adubu ibema mamai daktodi adum leiri. Ine se adudu ubada wakhalase hekta nungaitaba. Ahal adugi waduda tonuna thok onsilaga khon khara wangkhana khummi. Marani kokchakhrani imabo. Aigi jadine yamna kirasu khujin khuyadi khaktabani. Imabo ki isuna khambado magi aningba ama kaihallamani. Aduna saurakpani. Madi saudringaidadi ngangnaba yani. Saurabadi yadabani. Warobinu imabo. Imabo ki isudo matung manaudi khara phajinbiyu. Ahiyapa sadana magi mathaudane makut thinjan hanbigano. Magi waduda ahan nupidu saura male tonuda onsinduna hairei. Tonu adudane aigi sugi mara leite. Khanaba khambagi phuri hairaga nachanupido phajingadra hairaga mathong huktaba nachanupi aduna kankhatlaga aigi isudana ngangba sadana. Aigi cha mathong huktaba haidi karino imabo. Hoi mi khatnaraga phurubado aigi cha soire phare. Aduga mathau irei leitana imabo ki isuna mathau saribaduna karige. Hai tonu mathau sarubagi wa nattene. Aigi mangde mi khatnarabadi khamdokpa haibase masana tabanine. Ngai khoi imabo. Imabo na ngasaidagi aingonda khaktang onsilaga ngangbiribasibu karigino. Natte imabo ki isudubu aigi cha khaktana phubro. Natraga imabo ki se aingonda kari nungaitaba leibage. Handaki wadudi ahan nupi aduna khumba nangdringai hek loibaga sana hanbina tap okre. Nangi dudi aigi sasu phuba yawi aisu ngangu haibanine. Ai adumnadi haikhide. Adu natrabadi kari ha kari noba. Nangna ngangliba mawongdudi nati. Aisu pofam asida leiribani. Adu oirabadi imabok daisu ngangu haibagi natro nangna tawrido. Nangdi nabukto phattabanina adumna dum khalamgani nangdi. Aina pu phattabagi natene se. Nangi wahai khondaduda haibanine. Kari aina pu phattaba haibadi. Imabok na aingonda nang tonu haiduna onsilaga nganglibado. Nangdi imabo aigi sasu soiba yawi. Yare tokpiro haiba wahai amatasu hayudana. Aingonda nganglaga nangna tumina taba natro. Sidi yadre. Sina karamna mitinaba yadawrige. Imabok na nganglibado nangonda khaktaro. Aigisu asoiba leiribani. Aingondasu nganglibanine. Nangna nabuk ado manungdo tin jangmagi afaba mata khanba ngamdaba. Nangna haribase ngasaidagi tumina leiriba nang chungge. Aduga ichagi asoiba hariba aingonda aranba tahangi siro. Kari aibu mitinaba yaroi kaina. Nangna ngasaidagi ngangliba mayamado nasagi asoiba harinine ha harineba. Haridudi aigi chasu asoiba leire haiduna aina haiba natro. Nangdi wahai amata haibro. Karam kanda haikhibano. Aidi kadumna chatlubano tabu tajahaudine. Mabanina makhatana mari asum yetnabadu uraga pofam phami nupi aduna chaibai kaibo hairei. Hai tonu sana hanbi se nakhoi gi tando sida leire se. Yam thuna puraga ne chakro.
ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯅꯤ ꯅꯕꯥꯅꯤꯅꯦ ꯐꯨꯅꯒꯦꯔꯥ ꯍꯥꯠꯅꯒꯦꯔꯥ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤꯅꯦ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯅꯨ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯎꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯩ ꯆꯥꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯆꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯟꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯧꯔꯒ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯈꯔ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯎꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯅꯨꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯩꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯅꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯥꯏꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯤꯡꯃꯛꯅ ꯇꯣꯅꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯁꯛꯅ ꯇꯣꯡꯁꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯑꯒ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯔꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯨꯛꯏꯅꯣ ꯍꯪꯕꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯇꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯍꯥ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯛꯅꯔꯨꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯆꯣꯠꯄꯗꯨ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯋꯥ ꯀꯣꯏꯕꯗꯤ ꯍꯩꯔꯝꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯟꯕꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯇꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅ ꯇꯧꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗꯅꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯤꯒꯅꯦ ꯈꯠꯅꯒꯦ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯗ ꯋꯥꯖꯔꯕꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯏꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯔꯤꯔꯕ ꯍꯩ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕ ꯂꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯨꯛꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯈꯣꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛ ꯁꯈꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯨꯗ ꯅꯪꯒꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯣꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯨꯏꯌꯦꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯛꯑꯦꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯇ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯇ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯨꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯁ ꯃꯊꯧ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯊꯧ ꯁꯥꯕꯒꯤꯅꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯔꯨꯗꯨꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯅꯗꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯏ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯟꯇꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯏꯁ ꯏꯃꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯈꯨꯠꯇꯝ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯈꯔ ꯐꯣꯏꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯨꯔꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯣ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ ꯈꯟꯅꯕ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄ ꯃꯤ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯁ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦꯍꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯊꯧ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯀ ꯈꯟꯅꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯅꯨꯗꯨ ꯃꯈꯣꯟ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯜꯂꯞ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ
Ho leikaise mathau leitaba mi yam leibani. Ima moigi wa taba haunade. Mawasu lawde aina. Asi haraga tandu pusilaga imungda changkhre. Sanahanbi matha sana solahui. Asibu aibu kamaina ngangnani ase. Aidine. Asi haraga solmapi asangba ma sangna hondoi. Somdasu tonu mayumda kuku kamlaga changlai, chakum changlai. Majanupina chak thongdugi tawrami. Ima lakpa yam phare. Chakse nang thonghoro. Thengman maduda thagake tawrambani. Kaigino adu yam kuiridubo. Ngaikho. Nangna migi masunupido puri harise karigino ha. Kanagi masunupino kaino ngangidubo. Imabok sakigi masunupido noi ani jangdana puri haine. Kayam yamna pururage haibanida. Chalo he adugi wa oire. Mawa lawde. Madugi mathau leitabi nupi aduna mathau dinatana mathau sabagini. Hai taningdi. Migi mangda mi khatnarabadi khamdokpa haibase masana tabani. Ado mawa lawde. Mine khatnaraga moy kari mathau leige. Nate noibu migi masudo kayam yamna phubirage haibanida. Angang ado aisu khangi. Wa kaya ngangdabani. Noidona lam hendabani. Itap tapani ne. Madugi hanubido hana purudoini aina. Karigi nandi pudoriba. Mana wa ahenba mayam ngangmagini. Imana ngase aingonda ngangise. Mini asoibado hairakpani. Nasage asoibado semdo une. Ngasine ai mi masam phoyom dawba kitang ngairabani. Hanubiduro. Nate. Moigi asigi kari haige. Maming dubo. Sana hanbi haibra. Sana nugi mamado. Adu kadawrage. Maga. Karigino haise. Kadawrino mana. Imabong na aingonda sumnganglaga leiba. Aduda manasu loina tarini. Majanupisu soiba yawrini. Aduna imabong ta onsilaga imabong ichasu yawi. Moya dawribase lali haiba wa machet amato irabasu hayudana. Adudi nate. Mana tumina lesilaga aigi imabong ka aigi sumngangnaba. Imawakso aingonda onsilaga ngangba. Maduda aisu saudana. Inena aingonda ngangbiribase karigino hairure. Aduda mabuk mangmagi haunaba. Seran turan khalibanidana. Kaino haise. Mana kari khaliba. Aina haribu wadudi imabong na mangondasu nganghanaba honay sinidana. Mabuk patabagi haunabini. Moide dumanya dum tawraga layrabani. Aduna nagsusingo haiba. Miga pakakhanagano. Khanaba haibase nangisu asoiba ama adum layramnadawni. Aina khananingdana khanabro. Mina hawrokpagi khanaba. Ho mathangdine mina khanaba hawrasu nawalawde hayu. Nangne napalayamdabagi phabani. Natrabadi phubibada nanama ado loina hubatladabani. Tombisu sugali mamana amo makhata na hanglai. Ngaikho. Nabani na khanaribadubu karigino. Ngasayna hangdongse wari sa makotagi amu hawreini. Magkok oigera maning oigera karigino karigi khanaribano haibani. Ho khananing bagini kaino ne. Hai karigino haibani ne. Machinyam yawbaini. Noi sinaba ajob arim su khangdi. Haiba ngangmasu lawdi. Kamaina ngangnagani khangdri. Ima nangna ingona sum nganglibase karigino. Aina lanba natiye. Hoi. Imane karimata ngangjararoy ko. Ay karimda ngangkharoi. Tombidu sugatlaga magi phamunglomda changkhre. Somdasu potphamda wari kana nungairi. Onthonasu gyan tadi. Machasing ase warakide haidi. Sum kangkhatana leine. Adom tawraga lairabaduni. Mama anisisu gyan tadi. Moina angangsing ase ningthina takpidri. Adunadi adum kahilakpa tabani. Haujisu nganglamlibado yengu. Aidi sensilaga animal mamaida kupakna tharasira haina phawba khalamlabani. Khangdreda. Ikai khangdaba migi hidak leite haibaduni. Khanai lawnei haibagi ikaibasu machet amata khangdaba. Nahansu tada thambogi macha nupa punsiba haibar kaino. Adugi maramgi thonganda leplaga lawnei ye. Aidi ikaibada. Ajob aringa amata khangdraba potnida. Adubu mogi mamasing adubu kadawraga leijano. Haima
ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯥꯎꯅꯕꯗꯨꯔꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯅꯝꯃ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯍꯧꯏ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯎꯅꯕꯗꯣ ꯇꯥꯗ ꯊꯝꯕꯣꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯁ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯐꯨꯗꯅ ꯁꯤꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯃꯣꯠꯄꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯞꯄ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗꯦꯅꯦ ꯑꯁ ꯍꯩꯅꯗꯦꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨꯕꯣ ꯏꯁ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯦꯜꯂꯕꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯎꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯁ ꯍꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯥꯔꯇꯤꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯩꯖꯤꯟꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯏꯗꯅꯔꯛꯄꯅꯤꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯨꯟꯅꯕꯒꯤ ꯐꯨꯅꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯗ ꯊꯝꯕꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯦ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯃꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯥꯒꯠꯂꯕ ꯏꯆꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯝꯃꯦꯌꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯏꯖꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯔꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯃꯁꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯟꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯨꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯨꯒꯠꯆꯩꯍꯦ ꯋꯥꯔꯤꯅꯦꯅ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯍꯣ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯨꯅꯨꯋꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣ ꯉꯥꯡꯉꯨꯅꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯣ ꯃꯤꯋꯥ ꯀꯧꯏ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯆꯨꯝꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦꯉꯨ ꯆꯥꯕꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯃꯤꯋꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯗ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦꯀꯣ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯨꯐꯝ ꯐꯝꯕꯤ ꯁꯦ ꯇꯟꯗꯣ ꯄꯤꯈꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯍꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯍꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯧꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯟꯗꯣ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯣꯐꯝ ꯐꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯣꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯣꯝꯂꯤꯕ ꯇꯟꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯍꯧꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯌꯣꯛꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯂꯩ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯇꯨꯁꯣꯟ ꯃꯥꯁꯣꯟꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯊꯥꯛꯇꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯈꯔ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯆꯥꯎ ꯑꯔꯝ ꯀꯥꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯨꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯤꯅꯤ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯐꯖꯩ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡ ꯐꯤꯖꯨ ꯇꯧꯏ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯏꯆꯨ ꯇꯥꯏ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯁꯨꯝꯖꯤꯠ ꯃꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯊꯧꯖꯥꯟ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯏꯁꯧ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯞꯊꯗꯨꯅ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯒ ꯍꯪꯕꯤꯗꯦꯅꯦ
Maram khanglaba laksu lahaningdraba. Kaigino lahaningdridi. Kaishu natida. Maramdo hangbani. Maram laite. Leiramganida. Laite haiba. Oh, fare leitradi. Hayeng khaidine laaroidudi. Laano. Ai, kaigino wani. Nangna laaga moi chetombi hoi. Sananu hoido yam khanai. Khana ninglaga khana sanu kaino. Mina khanaraga nangna wariduna karigi. Mina khanababu afaba thabaklo. Khanarabadi nungsinaroi. Adugini. Aduga sokpa yaurabadi kanana nungaigani. Aidi khanaba yengba yam nungai. Adudi karigi. Khangdeda. Adudi aiso. Ado aidi nungti khanaba yengnaba aidi nungtigi lakpa tare. Lao. Khanaba yenglingaida mabani changdana imungda maraina thangjin khrasani. Kaino yumda thangjin baide. Ho phazarani haiba. Punsiba makhon khara thoklap noi. Mina I pharaga nangna tumina yenglaga leidora haise. Pakte he wa ngangini na. Mina hariside khumde. Mina nang phabado aina kamaina udoino. Karigumba namangda phare haina khalase. Nang kaidawne. Karibu tawroni upai leite. Adum yengba tabani. Mina adu pamlagabu aina mumuludro. As nangi wasidi. Ima, aidi ikabu kawine. Aikhogi majawin thabak amagi hairakpani. Aidi kauthore. As khunti chabatare. Lao chalase. Asi haiduna hagolaga chapagi mawong tawi. Punsibadi adum phamli. Kai thabak no. Lao yam thore. Upai leite punsibasu hagolaga lai. Lembidi mayum mapa yawbada changhore. Madi mayum lomda lai. Cycle da lakpani matam adudadi masina khwaidagi maman yamna chathok chasingi pambai oiramlibani. Pukri achobagi mapa yauraki tombi phi suduna leirami. Madu uramale second adu khara kantakna thawi adubu kai kiduna chelaga sawom oknai haibaduni. Mana aduna chatlingai karomdagi no sananudu prap chensilaga second mamangda pharaga hairaki. Amdangai khuo kai chatluino dapunsiba. Punsibasu hainadana khummi. Asida mimo unarubani. Kai asidano adu phawba hainingdrabo. Asi hairaga tomi leiriba domda hairap yengi. Lena riba kaidu oira mali asomda punsibadi hau thaduna cheningba haibadu hek yauri. Tombisu sananuna punsibagi second mamangda leplaga wari saribaduda sauningmana loirabani. Karaida chatluino haiba. Handagdi punsibadu suglap tawna pulap supchilaga hairai. Lembi unarubani. Makut anidu makhwangda metlaga lay sauningba phawribani. Mana second thadokhibadugi tanja lauraga punsibana khudombidu sananugi makhong mapada thillaga khangai hairai. Tu linne. Sananu supakhatuna masadu khangchongchongi. Ha kadaino. Mana aduman tawbada second mamangda leplambadu handokre. Aduman tawringai duda punsibadu second thawduna perprap chatkre. Sanano su punsibana haijilibani haiba khangladuna punsibana chatkiba adumna lausili. Dapunsiba ngai khuo. Dapunsiba. Amuk sauna punsibana chatkiba maikei aduda yengi. Punsibadi kanana butanabano second adu yangna thawkre. Ngasadagi moigi mataw yenglamba tombidi nokningladuna makhon thokna nokthorakle. Magi mataw aduda hena sauningkre. Khanghaude prap changsilaktuna manata leiramba ising batin ama tap pairaga tombida jwalauna haijille. Khangrana mi shitaba saradana. Tombidu puk hagalle. Masado pumchotle. Ngayaktang masada yengi. Adagi mamai di haijillakpa aduda mamai adu makhutna mana pulap nanthai. Aduga sananuda hairap yengi. Amadudi sauna sorka puina honduna leiribani. Tombisu khanghaudi. Prap changsinkhiduna sananugi makhutta tap pairaga pukriromda hairap chingthai. Sananusu makhutu phatkan thoi. Tombidu amu prap sananugi matungda laktuna sananudu pukrida khongpangna hekta kauthaki. Amadudi ima haina lauramlaga pukri aduda tasingkri.
Tombisu sauna sor chawna honduna yengi. Nang khagtara ngamise. Nupana hundoklamle aduga aingonda gitanya sadana. Sananu ising manungdagi phat phagoli aduga makhutuna mamai adu phat nanthai. Mamitu pangbaga sormapi holaga ngaihak lei. Adagi sauna karaklaga Tombigi masamadu hekta lamlaga phoiki. Amadusu samdu lamduna phoi. Khamdokpinabasu amata leite anidu thingbinaba leita masam phoinari. Ngaihak aduna leinari ngai nupi macha pungkak chawba khara lambida lakpada moina tawribadu uri. Khatnare che Tombiga Sananugane. Moi ani ahumdu khatnaribadugi manada changsilli khamdokpasu khautak jai. Nahandi khanaba khamdokpagi mamai adu khojinna khotkibadu. Moi singdu tingak yenglaga lei. Masam phoriba anidu suk thadoknade moi maraktagi amana hairai. Se nangna somna chingo aina somna chinglage. Kana chinglamlaga chengkhrase. Anidu chingthonaba hairakpani. Chingthonaba honaribasing adu gyan men tadre angang ani ahumdu chingthonaba honabani yadre upai leitraduna aman hairai. As sidi akhoi mamadu oina hairosila o. Asi hairaga chengkhre moi chakhibaga anidu khangtha amu thadoknai aduga mamit singdu phaine yengnai. Aduga mu masamdu phoinakhre handakti mamangdagi hena sathikhre. Mama kawa chakhiba angang kharadu ahanupi kharaga laiba ahalsing adugi marakta Tonuga sana hanbigasu yauri. Anidu hena masam phoinaba henjilai. Masamdu paraga amana amabu laktana chingi. Moina aduna tawbaduda ahansing aduna moigi manakta yaudringaida pukri mapanda sumchangsingki Tombina Sananobu masam paiduna kanna chingbada mangonda pulab haitharai. Laibang na thirisu Tombina pukri mapanda lepa oibana anidu pulab pukri romda sethakre. Takhre ne he. Laiba mayam adugi maraktagi ahal amana hairakpani. Moi mayam changduna anidu chingkhali. Ngaihakti korang heklangi. Magi thopa pangangta ngangnari. Karino, haujibu noibu angang machadongna pangkhanta khanaribasibo. Khangjadeda, aikhoidine, karino, aikhoine oini kaiba phauri. Anidu wa ngangde, anidu mama na mayumda pusingkre. Tawbagidi mama anidu sumachin painaribani adubu wadi ngangnade. Laikadi wari nungairi. Thawdok adudagi henda nungsidabasu henjinkre. Lembigi pausulonya tari adu tabada anidudi sauningbana loiri. Numidang wairam numitni. Lembidu sanabun paduna ising sokpa mapajogi machanupi mana khara hanba amaga ising sokpa thorai. Adumna sum chatlambadagi karomdagi no khanghaude Tombi prapra laga lembidu onsinduna hai. Hai, lembi haibi aphaubi nupam ta leitabra nang. Kaidawrage che Tombi? Kaino? Kaidawrage di, ha? Nang nupada irang tobu yam pambra? Lembidu makokta khali. Sigi phajana chaba janidana. Mana adumna leiringai waga ngangman nangdi Sananudu thorakpa second amadagi phanchong tharai. Oh, nangi sida leiramedana. Ai, nangi wari masagina laini. Lembidu onsinduna hairakpani. Kari dawrage? Ichi anina laibasibo. Kanana kaidawre harino? Maramdi lembisu hairap khanglibani adubu matang asida khangsinadaba sabani. Tombina phat onsilaga hairai. Angangna ingam hengamadana. Aina kaidawrage che Tombi? Wa gyan tana ngangde. Kaino? Mari makhong sanadaba ngakta. Moina sanariba waridu lembiga lakminaba angang adudi tingak yenglaga lei. Sananuna amu phat onsilaga khummi. Nangna migi nupada irang tosili natro. Tombina Sananuda onsinduna hairai. Oi, wangang mada henagumsi. Aidi henkide. Moigi mataw aduda lembidu ani aduda onsilaga hairai. Je anima lembi aise matam pumnamakta lemdabani. Noigumba migidi lemdabasu hai. Ing tapna lembina hairakpani magi waduda animak tinglawi. Tombina hana tap laklaga khummi. Kay ba hujikido? Lembi karimata khumde Sananuna amu hairai. Angang nang ngasine. Lembina amu itap na hairai. Kana jaina base aidi kaya pamjade.
Khannaba hauba oirabadi aigi naktasu lakpigano. Imana ngairamani. Iche animal ai chacharage. Aigi lembi thadokpiro. Lembi nang yam pongano. Aikhoise mathak thongba nache ngaktani. Lembi kadawrino. Nakandagi hairakpa khonjelni mayam pulap punsibani. Anidudi punsiba ubada mathumarang hawi. Lembi mamai lukthakre. Ngasi ma migi osinaduna mari khara yetnari mahak soire haiba khanglabani. Karigumba punsibana mama oiramlabadi ima ai lale haiduna lembi soidana hairamgani. Punsibada Sananu noktuna punsibada yenglaga hairaki. Da punsiba kai chatluino. Punsiba mamitu lembida dum yenglaga hairaki. Airo imana ngasai mamu pusilo haiba. Aduna lembi lobo laini. Wahaiduda lembidu phat punsibada yengkhalai. Anidusu noklamagado phat hanjinkre aduga yengnai. Moina adumna tawringai punsibana lembigi sanabundu phat munkre aduga nakanda lepliba angang aduda piraga hairaki. Bema se nang pusilaga jangkro. Aduga babadane jeto lembido itay punsibana pukre hayuko. Wadu tabada anidu pakhatli sananudi kapli hairaki. Yaroi ngasi chapa yaroi kaino. Wadu tade punsiba lemigi makhutu pairaga sakangi manakta pusili. Mataw aduda anidudi pakhatkre. Tombi kapli hairaki. Yaroi kaino kaidano kaida chatoino. Aikhoy yumdani. Punsiba na hairammi sakan manak yauduna punsiba sakan thawgadabagi sem sakre. Lembi hauji phawa hongdri. Lembi tongo chatlase. Anidu pakhatkre yaroi haiduna kapli tawraga tombina sakan mamangda aduga sananuna sakan maningda pairaga lay. Lembidi moigi matawdu yengli masadu hainadabana suloire. Lembi nang bukaro haibani thengani. Lembi kaganu ko. Lembi nang kaganu ko. Lembi nang karoi haira. Punsibana sarop tawba khonda hairaki. Adudagi lembidu sakan kakhatli. Madu ubada anidu hena pakhatkre. Punsibana sakan thawgadawi mawong tawraga adum hairi. Thado ai jatke. Anidu thadokte. Phana kuina adumna lay. Punsibasu thado haina adum hairi. Lembidu waba ma yauri. Adugi mathagta sananuna sakan mamangda paina thawgadabagi ngairaga layriba punsibagi makhutta khara thengba adusu uri. Phamlambadagi phatkum tharaga itap-tapna asawbaga loinaba khonphamda hairaki. Kainone mina chelagi hairasu saikanda pairaga dum yalisibo. Karino noibu ikaibaga amata khangdrabo. Anidu phat thadoknai aduga lembida yengi. Phanasu chahi yami gyan kitasu taba yabani. Asi haraga saikanda kakhatkre punsibasu nokmi saikandu thawkre. Anidu upai leita kapli thawkriba saikan aduda yengli. Ngasaidagi leplamba angang adusu mayumlomda tapna changba hawi. Machindasu tapna soli. Is iche sananuga iche tombiga sidi mayam thai. Mina chelagi haibasisu saikanda pairaga yaline. Nupa mata phangdraba jala khangde. Angang adusu mayumlomda changkre. Numit adu anidu mayumda makhon thokna wawa yamna kapki. Ikoi kuidana punsibaga lembiga su yamna chawna luhongki. Sananu amadi tombi mapana mayumda halakpa matamda leikaigi mina ngangnaribadu loina tari. Magi macha nupidu yamna ngangi. Aduga phubana magi nupisingda macha warakte haina phui. Numit adudagi lamhembi nupi anidu mapanga thoktre. Khatnaba punabagi makhon takhidre. Matam kuirabagi tungda imung animak santi leina khatnaba yaunadana amuk laiki.